Jrai News hrih bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ing, kơmơi mơđung tơlơi yơt lê, ruă ruê, mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui. Mơi ƀuh ră anai lu mta kơ ană ƀôn sang ta dŏ ƀlŏng bơngăt, laih dơ̆ng dŏ rŭng răng kơ bruă mơ̆ng anai pơ anăp. Yua dah thŭn blan anai met wa ah, abih bang bruă ta ƀuh lu mta kơ tơlơi giăm truh thŭn phrâo laih. Yua dah hiư̆m pă lĕ, tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta ră anai hơdip hăng tơlơi dŏ rơngot hning, dŏ hăng tơlơi kơnăp tap. Yua mơ̆ng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, yua mơ̆ng hăng tơlơi kơnuk kơna, dŏ hơbĭt hăng ta, ƀu thâo tơlơi hmâo đăp năng. Anŭn hrơi tơm brơi kơmơi hmâo mă tơlơi ruă ruê, kơ hmâo jing hrơi tơm brơi mơi ră lê mơ̆, mơguah anai mơdah mơ̆, kơ tơlơi yơt lê kơ Facebook. Ruă ruê kơ tơlơi mơnuih ƀôn sang ta đưm đă hlâo hmâo tơlơi đaŏ. Tơ ră anai hiư̆m pă, tơ kơnuk kơna Yuan ngă sat anai hiư̆m pă, lui hĭ tơlơi đaŏ. Laih lui tơlơi đaŏ hiư̆m pă, kiăng ñu jing mơnuih yua Yuan iâu mă yua quỷ nhập. Yang sat mŭt Jrai ta lĕ. Laih mă yang sat mŭt hiư̆m pă lĕ, kơ anai ñu hmâo yơh, kơ tơlơi đa kiăng tơlơi bruă anŭn la lĕ. Hăng tloh kŏ laih dơ̆ng yua pơhuĭ djăp mơnuih. Tăp năng hĭ ƀơ̆ng mơnơ̆ng mơnuă yơh. Anŭn hơdră mơ̆ng pă hmâo anŭn, hơdră anŭn hơdră mơ̆ng tơlơi ƀu khĭng Yuan, Yuan lĕ ñu ƀu brơi ôh ta đaŏ kơ Ơi Adai. Yua anŭn tơlơi hơdră ñu tăm yơh ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta lĕ ngă pơrŭng pơhuĭ ră anai lĕ, riêng kơ anih Krông Pa anai lĕ, huĭ hyưt mă kơ anih ƀôn hlang. Yua anŭn tơlơi anai mơi mă tơlơi pơhing lĕ mơi yua mơ̆ng ƀôn sang anai brơi, hmâo lu arăng bình luận kơ lĕ Facebook, yơt lê ruă ruê lĕ Ama Lư anŭn ƀlŏr, lĕ Ama Lư ñu yua thư arăng, kiăng arăng lăng review ñu lu đôč ñu lĕ. Bruă ƀu hmâo sĭt ôh. Anŭn ñu lĕ. Bruă anŭn ñu lĕ blơi mă prăč bui pơčơ, lĕ blơi mă blâo pơčơ mơ̆, yua tal yơl mă ñu lĕ. Anŭn yơh đang kiăng arăng lăng. Samơ̆ tơlơi anŭn ai ñu tơlơi anai hlơi lĕ lĕ. Tơlơi anai đảng cộng sản ƀing Yuan rŏh tăm yơh ñu pơčut tăng anŭn kơ sa rĭč. Tơlơi ruă ruê anai lĕ ñu lĕ ƀu hmâo sĭt tơ anŭn ôh. Tơdah ñu ƀu hmâo sĭt tơ anŭn yua dah hơdip lŏn ala anai lĕ, Ơi Adai ñu hmâo sĭt, yang sat hmâo sĭt mơ̆n. Kơnơ̆ng ƀing ƀu hmâo đaŏ, mơnuih cộng sản Việt Nam lợi dụng anai yơh. Ñu ƀu thâo krăn ôh kơ bruă, ayŏng adơi ah. Ñu kăn thâo ƀuh lĕ kơ bruă, hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi jing kơ tơlơi hơdip mơnuih ƀôn sang ring gah. Pô ñu kăn thâo lĕ. Yua anŭn. Anŭn tơlơi mơi pơdah, ƀu djơ̆ mơi pơdah mă mơi, ƀôdah mơi yơt lê mă mơi ôh, mơi pơdah anŭn lĕ yua dah hmâo rup Yuan pia nói có sách mách có chứng, tơlơi arăng brơi tơ mơi, mơi ƀuh kơ tơlơi anai. Yua anŭn met wa ah, kơ tơlơi tŭm klŏm mơi yơt lê ruă ruê mơi hmâo lu ayŏng adơi tơtŏ mă bruă ră anai. Yua anŭn tơtŏ mơ̆ng hrơi anai, mơ̆ng anai pơ anăp anai lĕ jing lơ 12. Blan 12, thŭn 2023 lĕ, thŭn 2023 lĕ, kơ giăm kơ truh abih thŭn sô, kơčŏ anai, thŭn phrâo, blan phrâo mơ̆n. Laih anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ta tar ƀar anih ta ƀar brơi tơ ih hmâo sa pran jua jơhul hơ̆k mơak kơ tơlơi thâo khăp kơ ană ƀiă, thâo wai lăng kơ ană plơi pla, thâo pơrnôm kơ ayŏng adơi, abih bang bruă hăng tơlơi čang rơmang tơgơ̆n giăm truh thŭn phrâo. Anŭn tơlơi thŭn phrâo kơ tŭ yua hăng tơlơi yua dah giăm truh hrơi Noel, Yuan anai anai ñu thâo krăn. Djăp anih tăm ñu ră anai ñu tuh rĭm mơnuih kơ tơlơi kiă kriê ană ƀôn sang ta. Yuan ñu pô ñu kiă kriê ôh. Wai lăng ană ƀôn sang ta yơh, ñu wai lăng. Pap ñu met wa. Được rồi. Anŭn tơlơi mơi yơt lê, mơtă tơlơi ană ƀôn sang ta mơ̆ng anai pơ anăp brơi tơ ih sa ai sa pran sa jua. Mrô sa tơ ih thâo kơnang kơ Ơi Adai. Wơ̆t kơ phung rŏh kơnuk kơna đảng cộng sản Việt Nam, wơ̆t kơ yang sat ñu kiăng prŭng tơ ih, tơdah ƀing ih hmâo Ơi Adai, ih ƀu hmâo wơ̆t sa mơta lĕ. Anŭn ră anai lĕ hiư̆m pă. Cộng sản ñu lợi dụng mông anai ñu prŭng ta hiư̆m pă, hlơi đưm đă ră hlâo dŏ djă jrao, ƀôdah dŏ yua kơ bruă yang sat, ră anai lĕ yang sat ñu tấn công tăm yơh. Ƀu djơ̆ riêng kơ Krông Pa lu kring pơkŏn dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp samơ̆ mơsĕ anŭn. Tơdah ƀu hmâo kơ đaŏ kơ Ơi Adai. Hơnai tloh akŏ hiư̆m pă, hyu pơhuĭ, hyu ƀơ̆ng mơnơ̆ng mơnuă ƀơ̆ng bê arăng đa. Đưm đă ră hlâo dih ta ƀuh mơ̆ kơ hmư̆ arăng wai hmâo ka thâo chính xác ôh jing. Anŭn ka thâo chính xác ôh, ta lĕ ta ruă ruê, ta tơpŭ ka ƀuh hơnai truh ta ƀuh yơh. Laih dơ̆ng arăng ta ƀuh arăng đóng phim ră anai ta lĕ arăng ƀlŏr kơ. Anŭn ră lĕ samơ̆ anai arăng ƀuh pơ rơngiao ta ƀuh yơh. Kơ tơlơi truh kơ lăn anai. Ñu ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, hrơi truh phara kơ phara. Anŭn yơh tơlơi tŭm klŭm mơi dŏ đih ataih ih ƀuh laih. Ră anai. Kăng lu kơ tơlơi đaŏ, kăng lu mơ̆ kơ tơlơi truh, kăng lu tơlơi kiăm truh, laih dơ̆ng arăng čơrŭng kơ bruă lŏn čar, kăng lu mơ̆ kơ tơlơi arăng ngă sat. Yua anŭn mơ̆n wa. Anŭn lĕ abih bang bruă brơi ta thâo gir amăng thun blan anai. Tơdah ta ƀu thâo gir ôh, ƀu thâo răng ôh, ƀu thâo hmâo tơlơi pơmĭn ôh, ta či rai yơh. Ih thâo mơ̆ ră anai, čư̆ čan kyâo pơtâo djel. Đưm đă ră hlâo ta huĭ hlô mơnơ̆ng. Huĭ rơmung, huĭ jrang, huĭ ala. Huĭ lu ta hyu, hyu mơ̆ng dlai tlô. Ră anai ană ƀôn sang ta huĭ dlai tlô, hmâo huĭ ta rơmung. Rơmung ñu ƀuh ñu kiăng mă hmâo prăk mơ̆n. Ñu huĭ ala, ƀuh ala ñu sĭ hmâo prăk mơ̆n. Hlơi ñu huĭ ră anai, huĭ mơnuih. Huĭ công an yơh, mơ̆ ră lĕ ñu công an tăm ƀu khĭn ta. Ană ƀôn sang ta ră anai. Yua kơ lĕ kyâo pơtâo abih. Hlô mơnơ̆ng abih. Rơmung, mă rơmung, mă ala, mă rơma ala, mă pơkê, mă pơkê čing čă, mă pơdjel sĭ abih. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh lah, ră anai ană ƀôn sang dŏng huĭ kơ mơnuih tơ yơh. Tăm či mơnuih hă anai hiư̆m pă. Yang sat mŭt tơtơ̆ akŏ mơ̆ng ngă. Anŭn dah. Tŏh akŏ hiư̆m ngă mơnuih mơ̆. Yua phuĭ čar plơi dih, phuĭ plơi anai. Lu giăm bruă či truh, giăm yơh yang sat či prŭng. Giăm bruă či lĕ kiăng đĭ čar, tang yơh kŏk san yua ngă kơ ană ƀôn sang. Hlâo dơi ñu thâo, ñu thua laih. Ñu či pơdjai ƀrư̆, ñu pơdjai. Tui ƀai ñu tui plư, tui ƀai ñu tui kiăng ngă, ñu plư dăng ta pơngă dăng ta pô ră anai. Anŭn mơi dŏ anih ataih ayŏng adơi ah, mĕ wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu hmâo ta kơt ôh, čuh lŏm tơ ih, brơi tơ ih, hmâo pran jua gir, mơi dŏ dăng krah anai. Lăn anai lĕ. Mơi kăn lĕ lĕ, mơi hmâo tơlơi rơngai. Mơi dŏ đŏk kơdŏp mơ̆ samơ̆ mơi plai ƀiă kơ ană ƀôn sang ta. Yua hơget, mơi kơnơ̆ng arăng, mơi mă bruă hăng tơlơi kơnuk kơna čar arăng đôč. Laih dơ̆ng mơi dŏ čưh čar arăng lĕ mơi dŏ tuh jia kơ prăk arăng. Laih dơ̆ng dŏ kơnăp mơ̆ kơ tơlơi čang jai. Samơ̆ ƀu ƀăng ôh kơnăp kơ lŏn čar tơpơngư ră dih. Ră anai tơpơngư ră hiư̆m pă. Sai huă ñăm ƀơ̆ng kăn hmâo, mă bruă tŭt kŏ tŭt tlôn pơmĭn. Thun anai blan anai tla hnưh, blan dih mĭn tla hnưh pơnăp. Thun anai tla hnưh, hnưh thun anai, thun ki tla thun hnưh pơnăp lĕ. Đom nưng đao hăng tỉ đa. Ih ƀuh, ană biă sai huă ñăm ƀơ̆ng. Thậm chí hra ngot ƀơ̆ng kăn hmâo lơi. Ia mơñum ia drao mơ̆. Yua pơ čư̆ čan anai čư̆ Yuan, tlê Yuan, kyâo Yuan mơ̆. Tơ ană ƀôn sang thâo hơdip. Yua anŭn ayŏng adơi ah, kơ tơlơi mơi mơtă, tơlơi yơh tlê, abih bang bruă. Brơi ih sa ai, brơi ih sa pran, abih bang bruă anăm huĭ ôh kơ ƀing phung roh. Anăm glui ôh tơlơi đaŏ, iâu laĭ. Kơnang kơ Ơi Adai, brơi ih kơnang Ơi Adai. Ră anai yang sat ñu mŭt djŏp plơi, djŏp tring ñu kiăng prŭng. Laih dơ̆ng kơnuk kơna đảng cộng sản sĕ mơ̆ ñu prŭng mơ̆ đa tơpul đaŏ, kiăng ta lui tơlơi đaŏ lĕ ñu brơi yang sat mŭt, yang sat mŭt hiư̆m pă, brơi ta tloh kŏ, ta tloh tơkai, tloh tơngan, ñu ngă kơ pơtai. Anŭn yơh. Đa hơnai ma túy dơ̆ng lĕ ñu tuh. Lu kơtrĕč truh kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn ayŏng adơi mơ̆ng anai mơi bơni kơ abih bang. Jrai New Free kơ pơjưh tơlơi yơh tlê. Rơkâo khăp pap miet wa ayŏng adơi ƀôn sang dŏ anih ta jĕ. Rơkâo ih hmư̆ kơ sem mơi đung tơlơi yơh tlê. Jrai New Free. Ƀu hmâo pơtih rơmô ôh kơ sem lăng kơ ană ƀôn sang tơlơi truh ră anai. Laih dơ̆ng mơni pơnăp hmâo lu kơnuk kơna Yuan anai git gai kiă kriê ƀu brơi ană ƀôn sang ta kơmpŭ kơ hrơi ngă kơ Noel. Laih dơ̆ng, brơi anăm ih, anăm pơmĭn ôh hmâo sang prong, anih lu, mơnuih, ƀing ih dưi ngă Noel. Ƀing ih sa čô, dua čô, tlâo čô, gum gôp, blơi sa rơkâo kơčŏk ia, mơak mơ̆. Pơmơak hrơi anŭn, anăm pơmĭn ôh yua mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă yơh. Hmâo dêh đĭ yơh, dưi ngă Noel hmâo ôh. Abih bang bruă. Dŏ pơ čư̆, mơak pơ čư̆, dŏ pơ ia, mơak pơ ia. Dŏ mơ̆ng dŏ sang krư̆, mơak dŏ sang krư̆. Anăm rŭng răng ôh kơ tơlơi truh ƀơi rơla. Brơi ih thâo kơnang kơ Ơi Adai. Ơi Adai ơi, dưi pơgang kơ abih bang, yang sat dưi mŭt. Tơlơi rơgơi ƀing ih lŏn ala, Ơi Adai dưi wai lăng, laih dơ̆ng Ơi Adai pơtô brơi tơlơi hiăp ih blah hăng kơnuk kơna Yuan, hăng tơlơi keh kăl, tơlơi phiăn mơnuih. Bơni abih bang ƀôn sang khăp ih.